Ahakoa te taunaki a te Rōpū Reipa kia whakahaere tāpaetanga pōti mō te hoko rawa, tērā anō te wero a tā rātou kaiārahi a David Cunliffe ki te kāwanatanga. Mahia wā koutou mahi kia tere kitea te hē o nā mahi. Waihoki, ko tā nā kākāriki, whakamutua atu. Kua roa a Te Pouākani e pātukituki māhunga ana me te Karauna mō ēnei momo take. I te rā nei he kamupene hiko anō kai runa i te mākete, nā i kōrero tahi tā rātou māngai ki a Irina Smith. Kua tīmata te hokohokohia i roto o Meridian kei te kaingākauhia, engari kāore koe i te rata ki tērā. He aha ai? Kei te hoko te Kāwana i ngā rawa e riro ai te mana o aua rawa rā ki waho o te Tiriti. 49 paeheneti tana hoko ki a wai te tangata. Ka riro ki a wai te tangata kua taka tō tāua mana i runga i ērā rawa i raro i te karangatanga o te Tiriti. Ko te kī a te Kāwana ka taea ia te whakahoki mai i ētahi āhuatanga hei whakaū, hei whakaea i tana mahi hokohoko rawa. Ko te pātai kē pea, me pēhea te whakahoki mai i tō tāua na mana i roto i te Tiriti o Waitangi, mēnā ko te 49 paeheneti o ngā hea o roto o ngā kamupene nei, kei raro nei ngā kamupene nei i te kāwanatanga e haere ana, me pēhea te whakahoki mai a te kāwanatanga i tō tāua na mana i raro i te Tiriti o Waitangi. Ko te whakahoki poto ki tērā pātai, kāre e taea. Ko koe tētahi o ngā kaikerēme mō Pouakani ki te aukati i te hoko o Mighty River Power, ahakoa te whakamahi i te Ture Whakamana i te Tiriti, auare ake. I tēnei wā kei te tatari tonu mātou ki te whakahoki mai a te Karauna mō te kerēme a Pouākani ki te papa o te awa o Waikato e pā ana ki ōna whenua. Tāna 41, 46 kiromita te roa o te wāhanga e pā ai te awa o Waikato ki ngā whenua o Pouākani. Nā, kua oti kē i a ia te hoko i ngā hea o Mighty River Power ki tērā wāhanga o te awa e toru nei ana pāpuni wai kai runga e tū ana. Nā, kua tīmata a Ngāi Māori ki te whakatinana i te āhuatanga e mōhio tonu ana ia nōna te mana o te wai. Mēnā kāre, mēnā ka whakahokia mai e ia tana whakautu mō tērā ki a ia, ā, ki a Pouākani, kāti, kua tau tērā āhua. Engari, ka, ka utaina atu anō ko te kaupapa nō wai te papa o te awa, A kāti, ki a Pouākani, kua raruraru ana pāpuni wai. Kei te tohe anō ngā kākariki me Reipa kia kaua e hokona. Ko te hiahia a te kāwanatanga kia whakaheke i ngā nama. Kāore e kore ko Genesis ka whai ake, ki ō whakaaro kei hea te mutunga mai? Ko te mutunga mai, kua noho tāua i roto i te pōharatanga. Kua riro o tō tātou, kua riro tō tātou whenua, Kua riro nā rawa o runga o te whenua, kei hea he huringa ake. Me kaha kē tātou ki te pakanga kia noho tonu ā tātou nā rawa ki roto i a tātou, ki roto o Aotearoa, kauā hoki hei hokohokona kia noho tātou i roto i tō tātou whenua i runga i te pōharatanga. Tuia ki tēnā, kātahi anō te Pirimia John Key ka whakapuaki i te rā e tū ai te tāpaetanga pōti mō ngā mahi hoko rawa a te Karauna. Hei te 30 o Whiringa-ā-rangi tīmata ai te tāpaetainga nei, ā, kua taupokingia te utu ki te iwa miriona tāra, inā he tāpaetanga ā-pōhi kē kai te whakahaeretia. Ko te pātai, e whakaae ana rānei nā kainoho o Aotearoa kia hoko i te 49 ōrau o nā rawa Karauna, arā ko wāna kamupene hiko e whā me Air New Zealand.